daꞈ jaˇ sheˍ. A nyi Hkriꞈ yaˇ shu tawˇ hkawˇ Hkriꞈ yaˇ ve lehˬ, suhˍ suhˍ G'uiˬsha daꞈ jaˇ sheˍ. Yawˇ a nyi uˉ peunˍ leh g'awˬ leh ha sha sheˍ lehˬ, yaꞈ nyi awˬ Happy what? Happy Father's Day lehˬ, Happy Father's Day. Ok, a moˍ teˇ htawˇ ve, a moˍ teˇ htawˇ ve g'a k'oˆ law, teˇ htawˇ ve lehˬ, ngaˬ ve Happy Father's Day, ngaˬ ve heˍ g'aˇ lehˬ, awˬ g'aˇ leh g'aˇ a pa teˇ pa lehˬ, teˇ ve a pa teˇ pa k'oˆ gaˇ ve, a pa teˇ pa mehˍ, a pa teˇ pa mehˍ a ve, awˬ pa ve awˬ nu hpehꞈ yaˇ pa taw leh, shawˍ kaˇ laˇ teˇ g'aˇ bon maˍ yuˬ k'oˆ sheˍ, hk'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, yawˇ shawˍ k'oˆ laˇ ve lehˬ, if you are running from God, you will never have peace. A pa teˇ pa awˬ yaˇ nyi hk'oˆ hpehꞈ gaˇ ve lehˬ, nawˬ awˬ ve G'uiˬsha haꞈ geh maˇ chehˇ leh run away from God ve, awˬ pa teˇ pa ve nyi ma awˬ hk'aw lo peace maˇ cawˬ tuˬ mehˍ. Why I say that? Yoˇnaˆ yawˇ G'uiˬsha haꞈ ce leh, suh sheˍ maˇ yiˬ, k'ai sheˍ awˬ geh maˇ yiˬ leh yawˇ ce hpaw yaˇ pa taw leh, yawˇ awˬ hk'aw lo peace maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ hui piˇ hk'aw g'a chehˇ ve, shehˍ nyi shehˍ haꞈ, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon pa taw G'uiˬsha bon lawˬ piˇ htaˇ yawˇ awˬ hkawˇ ka leh tawˇ ve lehˬ, yawˇ mission k'awꞈ te ve. Hk'e a meh a nyi toˇ maˇ toˇ g'awˬ a nyi Father's awˬ nyi hpehꞈ yaˇ pa taw leh from today on lehˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ ceh, Yeˍsuˆ hk'aw k'oˆ yaˇ shiˍ ceh, a nyi running away from God taˇ hpehꞈ, G'uiˬsha haꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo taˇ tiˉ paw mehˍ lehˬ, closer to closer, running toward to the Lord lehˬ, G'uiˬsha geh ce laˇ, g'a nyi maˇ g'a daꞈ, g'a nyi maˇ g'a daꞈ, G'uiˬsha kuˬ laˇ kaˇ laˇ tuˬ awˬ pon lehˬ, g'a nyi g'a daꞈ. Rather than running away lehˬ, running toward the Lord lehˬ, G'uiˬsha geh ce laˇ ve teˇ maˬ a nyi dawˇ cawˇ yaˇ lehˬ, hpehꞈ yaˇ G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ cawˇ yaˇ lehˬ, hk'e pa taw leh yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ yaˇ pa taw leh, Happy Father's Day k'oˆ ve lehˬ, a pa teˇ pa be quiet lehˬ, a shawˍ shehˍ sheˍ laˇ. Hk'e ve a yiˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Happy Father's Day geh k'oˆ ve lehˬ, oˇ ve yaˇ nyi ha lehˬ ve pa teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ nyi taˍ leh next year 2022, Happy Father's Day k'awꞈ yaˇ htaˇ g'a G'uiˬsha ngaˬ leh a shaꞈ ve lehˬ, hk'e pa taw leh, teˇ g'aˇ le le leh a pa teˇ hpaˍ chehˇ laˬ leh a yiˇ leh yaˇ teˇ hpaˍ ve hawˬ hk'aˇ liˇ ve awˬ mvuhˇ ma maˇ cawˬ sheˍ leh a pa maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ hpehꞈ. A pa ve maˇ te tuˬ ve lehˬ, hk'e ve teˇ geh k'oˆ mehˍ lehˬ, teˇ nyi shehˍ, Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ok, maˇ heˆ law. Hk'e ve, yaˇ nyi, paˇ kaꞈ to chi liˇ lai maˇ cawˬ sheˍ mawˬ shaˍ leh, oˇ ve na sheh ve caˇ leh leh na sheh leh a nyi geh bon geh a tawˆ e ve, yawˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ paˍ shiˍ a piˇ keh ve geh ceˇ maˇ tuˬ teˇ chi lehˬ, July the 10th lehˬ, 12 o'clock g'a ve a piˇ keh maˇ lo awˬ yanˇ paˍ maˇ bon sheh ve, hk'e a nyi teˇ kaꞈ yaˇ paˇ kaꞈ ve ta leh, ha ga leh la shiˍ la ga ve la ga ve, July the 10th, 12 PM a, Goshen lo a piˇ keh laˬ tuˬ leh, yawˇ paˍ chehˇ ve a nyi teˇ ha leh ve k'ai tuˬ na daꞈ nawˬ leh, paˍ chehˇ ve leh, hk'e ve, July g'a ve a nyi hkawˇ yaˇ kaꞈ leh music te tuˬ, jehˬ chiˉ laꞈ yaˇ te tuˬ yaˇ te tuˬ yaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi te nyi jehˬ chiˉ laꞈ yaˇ kaꞈ nyi na chehˇ tuˬ yaˇ oˇ ve, a nyi te nyi governor yawˇ tawˇ ve te yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve fully vaccinated lehˬ, nyi pawˆ hk'e leh shaˆ lawˬ ve, mask hkawˇ ce mask hkawˇ tuˬ maˇ loˍ ce yawˇ k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ fully vaccinated te a liˇ, te gaˇ ve te chaw mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ maˇ te gaˇ le, maˇ te htawˇ Yeˍsuˆ nawˬ maˇ k'oˆ ve. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ te piˇ leh a gaˇ ve k'oˆ piˇ ve mehˍ awˬ nu ve allergy, flu symptom leh awˬ nu ve hkawˇ ha teˇ hpaˍ ji teˇ hpaˍ le, ngaˬ hk'aˬ geh gaˇ naˍ geh awˬ naˍ leh dawˇ ve teˇ chaw mehˍ ve leh, hk'e maˇ k'oˆ nawˬ ve hk'aw k'oˆ leh nawˬ mehˍ leh hk'aw ve maˇ te liˇ g'a awˬ k'oˆ ve. Chi ve chi pa taw hkawˇ yehˇ k'ai ve yanˇ htaˇ, a nyi tuˬ k'ai leh k'a pehꞈ mehˍ, hk'e ve k'a pehꞈ ve k'awꞈ cawˬ ve hk'e. Hk'e maˇ k'oˆ naˆ tsuhˇ hk'e ne maˇ saˆ Yeˍsuˆ teˇ hpaˍ ve, hk'e ne maˇ saˆ Yeˍsuˆ ve hkawˇ teˇ ve lehˬ, hkawˇ yehˇ k'ai ve kaꞈ hkawˇ ve. Hk'e maˇ k'oˆ maˇ hkawˇ leh lo maˇ hkawˇ ve ceuˬ maˇ hpehꞈ hk'e ve la nyi, baˬ hk'aˇ maˇ yawˇ ve lehˬ, yehˇ htaˇ k'oˆ ve dawˇ cheˇ ve lehˬ, chi ve co chaw ve ceuˬ lehˬ nyi maˇ cawˬ ve. Hk'e ve a meh ve economy le, hk'e te k'oˆ ve ceuˬ ve, ngaˬ te ve basketball kaꞈ te le stadium maˇ k'oˆ, chaw mehˆ shiˍ maˇ k'oˆ le maˇ jaˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve nyi hawˇ ve lehˬ, hk'e ve a nyi hk'e pa taw July gaˇ ve a nyi, hkawˇ yehˇ k'ai ve Mexico ve mvuhˇ hpiˇ hpawˇ shiˍ hkuˇ shehˍ nyi bon lawˬ te k'oˆ ce g'a te gaˇ ve lehˬ, te shehˍ pa taw, te G'uiˬsha ve kanˉ leh a nyi yawˇ la nyi te shu caˇ maˇ te yaˇ pa taw le. Hk'e maˇ k'oˆ future maˇ shiˍ a, teˇ yanˇ shawˉ leh a pa ha cawˇ leh k'oˆ ve, teˇ pawˆ shaˉ daw liˇ k'o, teˇ pawˆ te liˇ k'o te la shaˉ daw ve leh a nyi k'oˆ maˇ g'a ve. Hk'e le a meh ve awˬ yanˇ cawˬ hk'aw lo, oˇ hk'e k'oˆ laˇ te leh, hk'e ve awˬ bon liˇ cawˬ cawˬ awˬ bon liˇ, yawˇ hk'oˆ a awˬ bon awˬ bon liˇ pa taw te la te leh, awˬ hk'oˆ cawˬ ve, a nyi mawˬ ve leh yawˇ tawˇ g'a ve teˇ hpaˍ, hk'e ve yiˇ caˇ cawˬ ve leh, hk'e ve a nyi te k'ai tuˬ leh k'oˆ leh, hk'e ve Mexico awˬ lawn hk'e te ve hkawˇ ve nawˬ hkawˇ gaˇ liˇ g'a hk'e maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ gaˇ liˇ, nawˬ ve naˆ tsuhˇ shaˍ ve teˇ chaw k'oˆ tuˬ k'oˆ maˇ g'a. Hk'e liˇ k'o nawˬ sha te leh, taˇ hkawˇ lo k'oˆ k'oˆ maˇ lo k'oˆ ve hkawˇ, k'o maˇ sha e te ve, taˇ hkawˇ e nawˬ, nawˬ hkawˇ e pa hkawˇ taˇ te leh k'oˆ k'oˆ maˇ nawˬ, hk'e maˇ k'oˆ liˇ hkawˇ ka te awˬ, ka chehˇ awˬ lo hk'a liˇ k'ai te awˬ, taˇ hkawˇ g'a ve, naˆ tsuhˇ shaˍ te ve, oˇ ve mehˍ hk'e ve a nyi te k'ai hk'e te g'a leh bon lawˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ hk'aw hk'aw na leh, oˇ hk'e hk'e ve, chi ve, oˇ ve yawˇ law leh, awˬ pon mehˍ. Hk'e ve oˇ ve, nyi ma teˇ hkawˇ lawˬ, hk'a kaꞈ tuˬ mehˍ hk'aˇ te ve uncle, mehˍ hk'aˇ te ve uncle na lo nawˬ hk'aw chehˇ ve, a shaꞈ te ve te k'oˆ ve lehˬ, hk'e pa taw leh nyi hehˉ yawˇ awˬ pon, nyi ma support cawˬ leh, taˇ nyi taˇ nyi gaˇ ve lo ve, e laˬ k'awꞈ shaˉ piˇ liˇ hpehꞈ, mehˍ hk'aˇ te ve a hpehꞈ ve k'awꞈ piˇ liˇ hpehꞈ leh, cawˬ piˇ liˇ hpehꞈ ve, donation taˇ gaˇ leh, mehˍ hk'aˇ te ve uncle, Caˇ le, caˇ le, caˇ le, ok, laˇ e le lehˬ, caˇ le, ok, chi ve dawˇ laˬ leh, hk'e awˬ nu teˇ maˇ g'awˬ, a miˇ nyi, a piˇ tehꞈ lo k'ai leh, ga haˍ ga ngawˬ ga ngehˇ leh, chi ga tehꞈ ve chi, ve chaw teˇ hpaˍ ha leh ga laˇ caˇ chaw teˇ hpaˍ ha, awˬ bon jaˇ leh k'oˆ ve lehˬ, te le awˬ bon jaˇ teˇ maˇ yaˇ k'oˆ ve, teˇ ceuˬ lo ga ve te leh, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ maˇ teˇ g'aˇ ga ve te a, peˬ vaˇ te leh, maˇ naˍ ve mehˍ, te ve, facilitate te mehˍ leh, easy hpehꞈ ve pa taw, nyi ga mawˬ ga nyi leh, awˬ bon ga na ve te, awˬ ga ve te, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ leh, yawˇ paˇ kaꞈ yawˇ leh paˇ kaꞈ te yaˇ leh te awˬ bon jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e hk'e ve yaˇ nyi, a nyi, paˇ kaꞈ lo, te taw leh hpehꞈ ma. Awˬ nu ve teˇ htiˇ ceuˬ teˇ g'aˇ, acknowledge te iˉ gaˇ la, paˇ kaꞈ iˉ gaˇ la leh a yiˇ ve bon yaˇ tawˍ mehˍ maˇ cawˬ leh pa taw, oˇ hk'e leh cawˬ ve maˇ leh paˇ kaꞈ gaˇ ve, oˇ hk'e maˇ cawˬ lawˬ. Oˇ hk'e awˬ yawˇ le ngaˬ te Father's Day gaˇ leh ngaˬ ve laˇ shawˍ te ve tawˍ, laˇ shawˍ te teˇ g'awˇ te teˇ g'awˇ lawˇ ve, awˬ g'awˇ chi chi ve, awˬ bon jaˇ ve awˬ hk'e a, laˇ shawˍ ka htaˇ ve ce. Hk'e awˬ bon yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon na ve. Oˇ hk'e hk'e ve, a meh awˬ nu ve, teˇ g'aˇ le paˇ kaꞈ tuˬ maˇ cawˬ taw taw, a nyi bon lawˬ sheˍ a. Teˇ kaꞈ ve lehˬ, a nyi bon lawˬ tuˬ liˇ maˇ sheˍ yaˇ lehˬ, bon lawˬ tuˬ Bon lawˬ tuˬ, bon ca laˇ ve family lehˬ, Messiah awˬ pon, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ pon lehˬ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, teˇ hkeh ve maˇ, g'uˇ suhˍ k'oˆ caˇ leh, k'oˆ ve, G'uiˬ sha bon yaˇ ve ve lehˬ, yawˇ liˇ teˇ teˇ hkeh teˇ te jaˇ ve ngaˬ hui te paw taˇ k'oˆ yaˇ te leh, G'uiˬ sha bon yaˇ ve teˇ te g'a leh, awˬ miˇ miˇ kaꞈ te bon gaˬ lo ceh leh k'oˆ ve, Eˍhpeˍ miˬ tuˬ geh henˇ ve awˬ pon, te na leh tawˇ ve, leh a pi meh tiˉ meh tiˉ paˇ laˇ, maˇ paˇ leh, yawˇ pu liˇ bon gaˬ lo ve lehˬ, a pi meh shehˍ lehˬ, a pu, a pi meh dawˇ kehˬ leh a pu k'awꞈ dawˇ kehˬ lehˬ, bon k'o maˇ heˆ awˬ pa ve yehˬ awˬ lawn, awˬ nuˇ ve yawˇ chehˇ laˬ te mawˇ ve kehˬ leh na ve te, a nyi ma shiˍ sheˍ k'awꞈ teˇ hpaˍ lehˬ, te ve meh moˍ, nyi ma shiˍ pa cawˇ te lehˬ, maˇ heˆ k'awꞈ ca la buˉ na te, miˇ meh maˇ heˆ cawˬ te lehˬ, meh ve liˇ na te yawˇ ve chehˇ ve lehˬ, te k'awꞈ leh awˬ pon te iˉ piˆ lehˬ k'awꞈ ve, yawˇ liˇ chehˇ a te bon a ga lo te lehˬ, te k'awꞈ miˇ awˬ pa lehˬ ve na lehˬ caˇ nuˇ ve lehˬ ve, k'awꞈ laˇ shu lehˬ meh hpuˇ awˬ pon, hk'aˬ hk'aˇ tawˇ na ve, meh nyi la buˉ na ve lehˬ, สามปอสาย hkuˇ laˬ ve chi leh maˇ kehˉ la te lehˬ, awˬ moˍ yiˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ yiˇ na ve, yawˇ pu liˇ bon a ga lo ve lehˬ, te yiˇ na g'aˇ ve nyi taˇ lo ve te hk'a leh hk'a juˇ, hk'a leh hk'a pa tuˬ awˬ pon lehˬ, te iˉ k'awꞈ meh maˇ suhˉ juˇ teˇ te la kehˬ lehˬ, te k'oˆ k'oˆ kaꞈ heˆ, suhˉ juˇ yawˇ te te leh k'o teˇ teˇ k'awꞈ na ve pa taw, te meh chi suh lo k'awꞈ kaꞈ te leh, teˇ tiˉ le le G'uiˬsha, teˇ peuˬ haꞈ shaˍ viˉ lehˬ, sha ngawˬ haꞈ shaˍ viˉ lehˬ, saˍ laˍ ma, lehˬ iˉ ba, iˉ lehˬ teˇ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve, yawˇ pu liˇ bon a ga lo ve lehˬ, liˇ g'a tawˇ hk'e te leh, shaˉ mvuh awˬ pon, teˇ shaˍ miˇ shaˍ tuˬ awˬ pon, bon a ga lo ve k'oˆ g'a ve a lehˬ, te ve teˇ ceuˬ le lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngawˬ leh haꞈ shaˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha shaˍ ve lehˬ, bon lawˬ tuˬ leh g'a ve hk'a shaˍ ve. Te jaˇ mvuh jaˇ leh ngaˬ heh oˇ peˬ ha sha leh gaˇ dawˬ mvuh sheˍ, zuhꞈ mvuh maˇ gaˇ, zuhꞈ mvuh maˇ juˬ, laˇ k'o ngaˬ maˇ ngeh, awˬ tiˉ g'a leh chehˇ sheˍ, awˬ tiˉ g'a leh shiˍ sheˍ, chaw yaˇ maˇ yaˇ dawˇ chehˇ sheˍ ve htaˇ g'a leh shiˍ sheˍ, ngaˬ heh ve k'oˆ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ bon jaˇ ngaˬ heh teˇ cawˇ liˇ G'uiˬsha haꞈ ca g'a leh a k'oˍ g'a piˇ leh, hk'e taw ma ngaˬ heh ngawˬ ha sha chehˇ sheˍ kanˇ paˆ yiˍ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh k'awꞈ te htaˇ hk'a gaˬ cawˬ tuˬ yaˇ. Nawˬ maˇ k'awꞈ yaꞈ te ceh ngaˬ heh miˬguiˬ htaꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ te yaꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ nawˬ leh ca kehˬ shu awˬ pon ngaˬ heh geh chehˇ leh chi kehˬ chi kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Luˬ ve sheˉ sheˍ dawˇ haꞈ te hpehꞈ bawˬ sheˍ teˇ ceuˬ le ngaˬ heh htaꞈ maˇ gaˬ tuˬ, nawˬ bon ngaˬ chi kehˬ chi kaꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngawˬ leh ha sha leh gaˬ ve pa taw, teˇ shiˍ maˇ k'o ngaˬ heh a shaꞈ kaꞈ te sheˍ nawˬ mvuhˇ naw sheˍ shiˍ yaˇ. A mehˍ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo, shaˉ meuˇ liˇ gaˬ ve pa taw leh nawˬ yaˇ chiˆ jaˇ. Teˇ maˬ hk'aw nawˬ ngawˬ leh ha sha ve pa taw leh, yaꞈ nyi bad news maˇ g'a kaˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chi k'o teˇ ceuˬ le, ha lehˬ shiˍ dawˇ sha chi k'o, k'oˆ a teˇ ceuˬ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh chi jaˇ. Nawˬ hk'e taw ma ngawˬ leh ha sha chi nyi ngaˬ heh awˬ venˇ baˬ yaˇ mehˍ. Saˍtanˍ nyi heh Saˍtanˍ venˇ mehˍ. Laˬ teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ sheˍ ve cawˬ leh maˇ g'aˇ sheˍ ve cawˬ tuˬ awˬ ceuˬ ngaˬ heh k'oˆ gaˇ ve chi yaˇ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha maˇ g'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ g'aˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve kanˇ paˆ hpehꞈ laˬ. Nawˬ ngaˬ heh geh chehˇ laˬ, nawˬ ngaˬ heh geh dawˇ daꞈ laˬ. G'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ le g'aˇ chehˇ leh, Yeˍsuˆ ve mehˆ hk'aw mawˇ htaˇ g'a g'aˇ dawˬ chehˇ leh tuˬ awˬ pon ve nawˬ k'oˆ peˬ ha sha leh chi kehˬ chi kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi sheˉ hpehꞈ ve pa taw leh hk'aˬ teˇ chi teˇ lo lo ve k'ai leh bon lawˬ ve sheˍ, awˬ ti cawˇ ve yaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ geh le nawˬ oˇ peˬ ha sha leh gaˬ ve sheˍ. Teˇ geh le nawˬ oˇ peˬ ha sha leh gaˬ ve sheˍ. Laˇ shiˍ ngaˬ heh nawˬ k'oˍ kanˉ te maˇ g'a, pandemic cawˬ ve pa taw leh teˇ maˬ k'awꞈ teˇ shiˍ le lo ve leh more and more open te chehˇ chehˇ pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh chi jaˇ. Completely ngaˬ heh a naˍ g'a leh a naˍ ngaˬ heh maˇ g'a leh, ngaˬ heh back to normal life hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon uˉ cawˬ kawˆ ve hk'aw lo, a nawˬ ngaˬ heh geh te g'a ve chehˇ leh chi kehˬ chi kaꞈ leh gaˬ sheˍ. Lawˇ chehˇ hk'e sha, htawˇ chehˇ hk'e sha, ca chehˇ hk'e sha nawˬ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh chi yaˇ-oˬ, awˬ bon mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Yaꞈ nyi bon lawˬ tuˬ liˇ maˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ nawˬ bon lawˬ sheˍ sheˍ yaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha. Hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ k'awꞈ hk'aw chiˇ aꞈ te shiˍ jaˇ. Nawˬ oˇ peˬ ha sha leh gaˬ ve sheˍ. Paˇ ha cawˇ sheˍ, paˇ ha leh paˇ ha nu, na sheˍ, a jehˬ na sheˍ, na maˇ sheˍ, hospital lo yawˇ sheˍ, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ lo ngaˬ heh ngawˬ ha sha maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ heh bon lawˬ sheˍ, nawˬ geh lawˬ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ leh hpehꞈ sheˍ yaˇ. Lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hehˉ ve, laˇ bon ve hehˉ ve, a kuˬ ve hehˉ ve, nawˬ tuˬ ve vaˇ ve te nawˬ ve kanˇ paˆ geh leh, Yehˇ na laˬ sheˍ, oˇ teˇ hk'aw laˬ sheˍ leh leh ha mehˉ k'ai pehˇ k'ai leh, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh sheˍ, nawˬ yaˇ paˍ teˇ yanˇ hpehꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ shaˍ leh chi hk'e chi hk'e leh g'a ve sheˍ. Nawˬ g'a ve sheˍ haꞈ shiˍ zuhˆ leh, hk'a g'a ke awˬ hk'aw lo shaˍ hkiˆ hkanˍ viˉ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ shaˍ leh chi hk'e chi hk'e leh g'a ve sheˍ. Awˬ nawˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ leh haꞈ shaˍ leh g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve shehˍ leh laˇ ve hpu chehˇ chi ve, k'oˆ piˇ laˇ heˆ, awˬ yanˇ te ve a meh htaˇ g'a haꞈ shaˍ piˇ ve pa ve awˬ lawn pa chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Nawˬ ngaˬ leh haꞈ shaˍ leh g'a ve pa taw a pa te ve le. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ piˇ chehˇ sheˍ. Hk'a leh g'uˇ suhˍ chi hk'aw lo la g'a ve chaw teˇ hpaˍ la g'a chehˇ pa taw nawˬ bon chiˇ mvuh sheˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh next year k'awꞈ g'a htaˇ g'a, a pa ve nyi k'awꞈ g'a miˬ tuˬ nawˬ bon naꞈ htaꞈ chi hk'e leh g'a sheˍ. Hk'aˬ hk'e chi hk'e lo chehˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aw lo nawˬ bon naꞈ leh g'a ve sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui gu lo la leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a henˇ g'a jawˬ sheˍ k'oˆ piˇ g'a leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hk'a shuˍ te g'a tuˬ g'a sheˍ. Naˬ sheˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liꞈ nawˬ ve daꞈ kehˬ cawˬ k'oˆ piˇ ve leh na g'a sheˍ htaˇ kaꞈ, k'ai te g'a tuˬ lo k'oˆ maˍ piˇ g'a tuˬ hehꞈ leh maˍ paˍ ngaˬ liꞈ nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ shaˍ leh g'a sheˍ. Ngaˬ hk'a oˇ hk'a yaw hk'a dawˇ tuˬ leh ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve a loˍ cawˇ leh hpehꞈ ve sheˍ. Lawˬ hk'aw sheˍ nawˬ g'oˇ peˬ haꞈ shaˍ leh g'a leh taˍ leh teˇ htaˇ g'a, a leh g'uˇ suhˍ tuˬ bon lawˬ g'a tuˬ nawˬ bon naꞈ leh g'a laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh hk'e te mvuhˇ naw hk'aw lo ve bon lawˬ hk'aw lo chi mvuh shaˍ ve. Okay, a meh a nyi, hpu tanˇ tanˇ laˬ sheˍ, G'uiˬsha ha k'awꞈ chehˇ ve le lehˬ. Okay, yaꞈ nyi teˇ hk'e le maˇ teꞈ daꞈ taˍ liˇ hkawˇ tuˬ maˇ kaꞈ leh G'uiˬsha haꞈ awˬ k'awꞈ chehˇ piˇ ve lehˬ, liꞈ hkawˇ kaꞈ tuˬ awˬ naˍ beˬ 44 leh 44 teˇ maˇ kaꞈ ve lehˬ, naˍ beˬ 44 leh Chi ve awˬ pa nyi heˆ haꞈ haꞈ sheˍ k'oˆ ve, k'oˆ teˇ maˇ kaꞈ ve lehˬ, awˬ pa nyi heˆ haꞈ haꞈ sheˍ. Oˇ hk'e ca g'a piˇ ve teˇ geh, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ tuˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve lehˬ, kaꞈ sheˍ lehˬ. Thank you. A meh Liꞈ hpu teˇ tawn leh k'o ngaˬ ve lehˬ, Liꞈ hpu g'aw tuˬ ve yoˬ. Tawˇ naˉ sheˍ liꞈ htaꞈ a nyi teˇ geh g'aw ve lehˬ, tawˇ naˉ sheˍ liꞈ teˇ shaˉ shehˍ leh, teˇ shaˉ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo, tawˇ naˉ sheˍ liꞈ teˇ shaˉ shehˍ leh teˇ shaˉ nyiˇ ma, liꞈ mehˉ naˍ baˬ 768, 768, 768 leh, Proverbs chapter 23, verse 22, 23 and 22. Teˇ shaˉ nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve lehˬ, nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ ve nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ yehˬ mawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ taˍ iˍ taˍ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 22A leh awˬ pa ve teˇ maˇ dawˇ awˬ yehˬ teˇ g'aˇ te k'oˆ ve leh, a mawˬ awˬ yehˬ teˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e ngaˬ leh k'oˆ dawˇ leh, Okay, kaˇ laˇ k'oˆ leh, Proverbs chapter 23, verse 22. It said, "Listen to your father who gave you life, advise your mother when she is old." Okay, yaꞈ nyi awˬ pa lehˬ, a nyi dawˇ tuˬ, Father's Day k'oˆ sheˍ. Hk'aw la nyi teˇ geh dawˇ ma ve Father's Day. Awˬ pa ve awˬ nyi leh k'oˆ sheˍ a nyi teˇ geh dawˇ ma ve lehˬ, Happy Father's Day tehꞈ te meh leh, teˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh ve lehˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ pa, Christian father k'oˆ sheˍ. Christian father said, "How you know that I deal with each of you as a father deal with his own children." Yaꞈ nyi ngaˬ nyi hehˉ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ nyi hehˉ k'oˆ maˍ gaˇ ve lehˬ, maˍ gaˇ ve ce yoˬ. Nyi hehˉ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ chehˇ ce hk'e htaˇ, yaꞈ nyi a pa teˇ hpaˍ ngaˬ encourage hpehꞈ ve ce. Encourage hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ maˍ ce, heˆ chehˇ-oˬ mehˍ a shu liˇ lehˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ heˆ chehˇ-oˬ, maˇ maˍ leh maˇ k'oˆ maˍ chehˇ-oˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo a pa kehˬ, a pa maˇ kehˬ ce, a pa a meh taˍ suhˍ ce teˇ hpaˍ ha lehˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ maˍ ce teˇ hpaˍ hk'a htaꞈ tiˉ caw saˍ laˍ nyi hehˉ ve awˬ lawn ve hk'e htaꞈ maˍ gaˇ ve yaˇ-oˬ k'oˆ ve. Nyi hehˉ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ maˍ ce teˇ yanˇ htaˇ encouraging piˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ tuˬ encouraging leh, awˬ g'aˇ maˇ g'a nuˇ tuˬ, awˬ g'aˇ yeˬ tuˬ awˬ pon encouraging piˇ ve, comforting piˇ ve lehˬ, g'awˬ leh hpehꞈ tuˬ, chehˇ sha miˇ sha tuˬ, ha leh dawˇ sha ve hpehꞈ tuˬ encouraging piˇ ve yoˬ. Leh awˬ nuˇ g'a tuˬ le, awˬ nuˇ ve teˇ maˇ g'awˬ encouraging piˇ leh, and urging words leh a yiˇ yeˬ mehˍ. A meh urging hpehꞈ mehˍ. A meh awˬ yanˇ hk'aw urging hpehꞈ mehˍ. Shaˉ tiˉ taˍ mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ leh k'oˆ leh, nyi hehˉ piˇ chaw nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaˇ teˇ-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ htaˇ lo mawˬ, pa ha leh tiˉ cawˇ sheˍ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ maˍ chehˇ-oˬ. Chi pa taw leh tiˉ caw saˍ laˍ nyi hehˉ encouraging leh, comforting word leh urging words nyi hehˉ maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, urging words teˇ hpaˍ, urging word lehˬ, a yiˇ yeˬ mehˍ. You to live life worthy of God. Nyi hehˉ shaˉ tiˉ chi awˬ hk'aw lo worthy, you live life worthy. Nawˬ a shaˉ tiˉ chi awˬ hk'aw lo a pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ a pa hpehꞈ ve, daꞈ sheˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ sheˍ G'uiˬsha ve a pa hpehꞈ ve lehˬ, ngawˬ sha sheˍ a pa hpehꞈ ve, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a liˇ nawˬ oˇ hk'e te maˍ sheˍ. Chi pa taw leh, tiˉ caw saˍ laˍ nyi hehˉ awˬ lawn chi ve htaꞈ maˍ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, encouraging word, comforting words, and urging word to live worthy of God. Chaw teˇ g'aˇ hpaˇ k'ai leh, a pa, Hkriꞈ yaˇ a pa htaꞈ ca na e ce. Hk'oˆ teˇ na le k'oˆ ve, shu ve te g'aw ce lehˬ, shu ve te g'aw ce a pa teˇ hpaˍ. Nawˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ leh k'oˆ ve lehˬ, nawˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ pa sheˍ lehˬ hkawehˇ cawˬ le. Nawˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pa hpehꞈ ve nyi ma hk'oˆ hk'e dawˇ le leh k'oˆ leh, tawˇ tawˇ kawˆ yaˇ leh shu ve shaˍ teꞈ g'aw ce, ca na g'aw ce lehˬ, teˇ g'aˇ hpaˇ nyi na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, 90%, 90% hk'oˆ te ve 90% better person, role model for their kids. 90% cawˬ ve ngaˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, better person ngaˬ liꞈ leh a pa maˇ hpehꞈ yaꞈ kehˬ, liꞈ leh a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ liꞈ leh k'awꞈ daꞈ tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ yaˇ awˬ pon role model hpehꞈ sheˍ leh ngaˬ dawˇ sheˍ yaˇ ve k'oˆ leh, 90% leh k'oˆ leh yawˇ g'a shiˍ sheˍ-oˬ, 90%. Teˇ g'aˇ hpaˇ k'o na hk'e, 75% k'oˆ ce. 75% cawˬ sheˍ, ngaˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ responsibility maˇ jaˇ, maˇ jaˇ, maˇ hpehꞈ naˍ, hk'oˆ hpehꞈ bawˬ. Ngaˬ a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ responsibility maˇ jaˇ leh hoˉ jaˇ leh hpehꞈ naˍ, yawˇ uˬ htaˇ k'oˆ yaˇ, 75% cawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ g'aˇ hpaˇ nyi na teˇ yanˇ htaˇ k'oˆ k'oˆ le, again, yawˇ k'oˆ le 75% cawˬ sheˍ ce, let judgment other bad. Yawˇ awˬ pa maˇ hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ shu ha judgment te sheˍ. Nawˬ chi hk'e leh oˇ hk'e leh, yawˇ yi leh kaˇ k'oˆ judgment te sheˍ mehˍ. A pa te ve liˇ maˇ daꞈ, a pa te ve yaˇ maˇ g'aw maˇ shaˍ lehˬ, chi hk'e leh oˇ hk'e leh yawˇ ca kaˇ k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, a pa hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ let judgment other bad. Yawˇ shu hk'e maˇ k'oˆ ce less hpehꞈ ve, oˇ k'o htaˇ hk'a pehꞈ ve, hk'e maˇ k'oˆ, a pa hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ oˇ hk'e teˇ taw maˇ yawˇ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Yawˇ liˇ ha shaˍ maˇ leh, shu liˇ ha shaˍ maˇ ve mawˬ ve pa taw leh, a laˇ hk'a shuˍ leh yawˇ shiˍ leh, yawˇ shu ha judgment maˇ te mehˍ. Maˇ k'oˆ giˇ awˬ ceuˬ hk'e hpehꞈ yaˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ nyi na teˇ yanˇ htaˇ mehˍ, constantly concern kids safety. Ngaˬ yaˇ awˬ pa hpehꞈ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ yaˇ hk'aˬ hk'e constantly ngaˬ concern te mehˍ. Ngaˬ yaˇ pa cawˇ naˍ, chi hk'e naˍ oˇ hk'e naˍ, safety maˇ cawˇ naˍ, safety school lo, yehˬ lo lehˬ playground lo, hk'aw lo mehˍ safety maˇ cawˇ naˍ, yawˇ concern te sheˍ awˬ pa teˇ g'aˇ. Yawˇ k'oˆ sheˍ 45% ce. Awˬ nuˇ teˇ g'aˇ nyi na hk'e, awˬ nuˇ teˇ g'aˇ ve awˬ, ngaˬ awˬ lehˬ k'oˆ sheˍ, ngaˬ yaˇ drug maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ alcohol leh drug maˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ ngawˬ chehˇ sheˍ mehˍ. Leh k'oˆ sheˍ 38% k'oˆ sheˍ yaˇ, percent shawˍ ve. Awˬ nuˇ teˇ g'aˇ nyi na hk'e, awˬ nuˇ teˇ g'aˇ nyi na hk'e, ngaˬ yaˇ lehˬ protecting sex and violence. Ngaˬ yaˇ maˇ daꞈ sheˍ, awˬ moˍ geh awˬ chawˇ maˇ te, a chawˇ paˇ maˇ te tuˬ leh awˬ nuˇ ve pa ha nuˇ chaw violence maˇ cawˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ sheˍ, 28% te pa ve. Awˬ nuˇ teˇ g'aˇ nyi na teˇ yanˇ htaˇ 28% te pa ve supporting a family in a bad economy. Ngaˬ awˬ hk'aw lo 28% cawˬ yaˇ, bad economy leh hpu shi hpawˇ pa ha cawˇ yaˇ pa taw leh 28% ngaˬ family support te 28% te. Chi ve hehˉ a viˉ na teˇ hpaˍ a nyi ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hk'e g'a shiˍ chehˇ mehˍ. Hk'e ve a meh yaˇ nyi a nyi dawˇ g'uˇ tuˬ g'awˬ nyi hehˉ awˬ hk'aw lo a pa hpehꞈ ve pa taw leh a pa tuˬ pa mehˍ. Ngaˬ hk'e le ngawˬ a pa hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ, neˇ pa shi hkawehˇ cawˬ ve le, a pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ pa shi hkawehˇ te chehˇ le. A pa hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ pa shi hkawehˇ le, pa shi maˇ la pa shi nehˇ la, pa shi issue hk'aˬ ve teˇ maˇ le. Neˇ awˬ hk'aw lo pa shi maˇ jaˇ ve issue hk'aˬ ve teˇ le, neˇ awˬ hk'aw lo pa shi nehˇ jaˇ ve le. Chi dawˇ g'awˬ neˇ a meh maˇ k'oˆ le leh, question mark te leh yehˬ lo g'awˬ leh, a meh nehˇ shiˍ yehˬ ve k'awꞈ k'oˆ na ve, k'awꞈ k'oˆ a ve. Chi ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpaˇ k'ai leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ lawn hkawehˇ hpehꞈ sheˍ awˬ lawn, i heh ca k'oˆ ve ca na ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, i heh k'oˆ tawˇ sheˍ awˬ lawn, i heh g'a shiˍ sheˍ leh, ve a nyi liˇ daꞈ sheˍ a pa teˇ yanˇ hpehꞈ ve tuˬ dawˇ law sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ leh, ngaˬ a nyi teˇ nyi nyi k'oˆ sheˍ lehˬ, a yehˬ ve percentage lehˬ, Christmas leh Easter, a yehˬ ve awˬ sheh leh k'oˆ sheˍ mehˍ. Naˆ piˇ g'awˇ Christmas percentage maˇ jaˇ sheˍ, bon yehˬ la maˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Naˆ piˇ htuˇ g'awˬ Easter, Yeˍsuˆ k'oˆ te sheˍ, bon yehˬ hk'aw la maˇ jaˇ sheˍ. Naˆ piˇ htuˇ g'awˬ a yehˬ ceˇ, bon yehˬ hk'aw la maˇ jaˇ sheˍ. A yehˬ ve percent hkawehˇ ve leh k'oˆ ve, a yehˬ ve percent maˇ ve 84% ceˇ. 84% a yeˬ bon yehˬ hk'aw la maˇ jaˇ ve, a yeˬ ve oˇ nyi gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pa ve poˬ kiˉ tawˍ. A pa ve hkawehˇ le, a pa ve nyi shaw g'oˇ e teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a pa ve ve, a pa, a yeˬ ve 84, a pa ve awˬ poˬ kiˉ tawˍ ca mehˉ lawˬ maˇ maˇ hpehꞈ la te, a pa ve awˬ 76%. Hk'e te a yeˬ ve k'awꞈ g'a maˇ miˬ tuˬ la. Poˬ kiˉ tawˍ a te leh, OK, hk'e ve, a pa ve neˇ ve hpehˇ awˬ hpehˇ shiˍ ve te yaˇ leh, half te leh oˇ hpehꞈ jaˇ, 76% leh. Hk'e ve daꞈ chehˇ lehˬ, yaꞈ nyi liˇ maˇ chehˇ chaw lehˬ, maˇ lo hpaˇ hki lo ngaˬ hui liˇ lo liˇ maˇ chehˇ lawˬ lehˬ, more and more people coming lehˬ, a nyi paˇ kaꞈ k'ai chehˇ leh, naˆ goˇ ve k'oˆ te chaw ve naˆ goˇ ve, ngaˬ heˆ maˇ shiˍ. Nyi heˆ shiˍ shiˍ yaˇ nyi heˆ leh Yeˍsuˆ nyi ma lehˬ, naˆ goˇ ve chehˇ laꞈ ve awˬ hk'aw lo, te hk'aˬ htaˇ k'oˆ ve mehˍ nyi understandable te ve. Hk'e k'o maˇ daꞈ leh teˇ ceuˬ le htawnˍ ce hpaˇ kaꞈ maˇ oˇ ve, G'uiˬsha leh nawˬ hkanˍ cawˬ cawˬ bon yehˬ cawˇ ve lo hpehꞈ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve mehˆ hpaˇ ca mawˬ maˇ mawˬ liˇ mawˬ jaˇ, a heh teˇ pehˇ maˇ yiˇ mawˬ maˇ yiˇ ve lehˬ, mehˆ hkawˇ liˇ kehˉ ve naˍ, maˇ kehˉ ce naˍ, k'oˆ hpehꞈ te naˍ, awˬ to liˇ g'awˇ ve naˍ, htoˆ ve naˍ. OK, bon yehˬ cawˇ ve k'ai tuˬ a nyi lonˬ te yaˇ-oˬ. Nyi chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ ve a ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, outline teˇ g'aˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, the wisdom of listening to your father k'oˆ sheˍ. The wisdom of listening to your father k'oˆ sheˍ. A ve nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˬ teˇ hpaˍ liˇ k'o, nawˬ hk'a mawˬ a hpu hpehꞈ. Awˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ mvuhˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nawˬ hpaˇ mawˇ a naˍ awˬ hk'oˆ naˍ leh, ve na yuˬ ve chaw lehˬ, a shu leh maˇ k'oˆ hk'a na yuˬ ve chaw lehˬ, wisdom hpehꞈ ve. Wisdom k'oˆ ve teˇ g'aˇ leh pehˬ maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ ve. Knowledge pehˬ g'a haw. Knowledge nawˬ ca henˇ ce, bon yaˇ lo ca henˇ ce, piano henˇ ce, guitar henˇ ce, mechanic henˇ ce, htoꞈ henˇ lo henˇ ce, chi ve awˬ knowledge nawˬ henˇ ce daꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ wisdom teˇ g'aˇ leh ca henˇ maˇ g'a haw. G'uiˬsha yawˇ mvuhˇ naw g'aˇ miˬ hpaw leh pehˬ mehˍ ve. Chi ve awˬ wisdom k'oˆ ce. Nawˬ ve, suhˍ co k'oˆ ce, nawˬ pa haꞈ yawˇ yaˇ ve, nawˬ pa ve hkawˇ na ve nawˬ wisdom g'a ce. Awˬ lawn ve, awˬ pa ve G'uiˬsha ve lehˬ, 'cause the father had knowledge because he is a Christian. Awˬ pa ve lehˬ wisdom leh knowledge cawˬ ce. Proverbs lehˬ ve tawˇ na sheˍ teˇ te leh suhˍ ma k'oˆ ve, fear of the Lord is the beginning of knowledge k'oˆ ce. Fear of the Lord is the beginning of knowledge. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve a pa teˇ pawˆ. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ ve cawˬ teˇ maˇ cawˬ ve nawˬ beginning teˇ mehˍ. Nawˬ ve knowledge leh wisdom g'a tuˬ beginning, just starting. Hk'e ve nawˬ a meh yaˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ maˇ awˬ k'awꞈ peꞈ taˍ nawˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ maˇ nawˬ put in the first place. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ maˇ put number one. Hk'e ve nawˬ knowledge leh wisdom g'a law. Cuˇ yiˍ leh maˍ yiˍ, maˍ yiˍ ve yoˬ knowledge, cuˇ yiˍ ve yoˬ wisdom. Uˇ ve g'a ce leh chaw tawˇ na sheˍ le teˇ maˇ te suhˍ ma k'oˆ ce, fear of the Lord is the beginning of knowledge. Christian father is fear the Lord I am talking about. Lehˬ Hkriꞈ yaˇ a pa teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ k'oˆ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a pa maˇ heˆ yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ a pa g'aˇ ve. I'm talking about Christian father lehˬ, Christian dad, Christian daddy lehˬ. Uˇ teˇ hpaˍ g'aˇ maˬ chehˇ pa taw, a nyi wisdom g'a gaˇ ve awˬ pa hkawˇ a nyi g'a na lawˬ k'oˆ ce yaˇ. Christian awˬ pa maˇ heˆ ve, G'uiˬsha haꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na mehˍ, yehˬ cuˇ yiˍ maˇ g'a mehˍ, wisdom maˇ g'a, hk'e maˇ k'oˆ knowledge g'a haw. Yehˬ ca henˇ pa taw, hk'e G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ teˇ maˇ maˇ g'a haw, maˍ yiˍ awˬ g'a ve. Awˬ lawn ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha mocking te ce, G'uiˬsha k'oˆ kiˇ g'a kiˇ ce, G'uiˬsha reject te ce, G'uiˬsha shawˍ k'a ce, G'uiˬsha rebellion te ce, G'uiˬsha hkenˍ daꞈ ce, G'uiˬsha against te ce, G'uiˬsha haꞈ tawˍ tanˇ ce mehˍ lehˬ. Chi pa taw leh uˇ teˇ pawˆ lehˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ. Hk'e le awˬ pa awˬ hk'e te awˬ pa ve Hkriꞈ yaˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ honor te, G'uiˬsha yawˇ yanˇ ce, nyi ma nuˇ nehˬ ce, humbleness te ce, pure heart te ce, nyi ma daꞈ kehˬ ce, yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ce yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce mehˍ. Ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ. Ignore God and pay no attention whatsoever k'oˆ ce. G'uiˬsha ve yaˇ awˬ pa maˇ heˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ignore te yaꞈ nyi maˇ yuˬ sheˍ leh pay no attention whatsoever. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ mawˬ. Yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve dawˇ leh yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve te ve ce, yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve oˇ gaˇ, yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve te oˇ ve ce lehˬ, aˬ htoꞈ te yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve caˇ gaˇ, yawˇ hk'aˇ k'oˆ ve caˇ, chi awˬ Hkriꞈ yaˇ ve a pa maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve a pa ve k'oˆ ce awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh na ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na teˇ yanˇ htaˇ yawˇ wisdom g'a sheˍ. Wisdom ve yawˇ htaꞈ protect te sheˍ, yawˇ htaꞈ sheh k'ai te sheˍ, maˍ te sheˍ. Wisdom g'a teˇ htaˇ daꞈ kehˬ chaw k'o yawˇ geh chehˇ sheˍ. Cawˇ maˇ cawˇ sheˍ, tiꞈ daꞈ pehˇ daꞈ tuˬ do and don't k'oˆ ve htaꞈ compare te leh yawˇ te k'ai sheˍ. K'awꞈ chi ve pa taw, a nyi ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ a pa awˬ lehˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. So therefore your dad has a wisdom and knowledge. Nawˬ hui pa awˬ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Son ce, son ce, daughter, listen to your dad and respect. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ pa htaꞈ yawˇ yan mehˍ leh k'oˆ ce. Your life is not no longer than what you expected. Nawˬ ve a shaꞈ awˬ lehˬ nawˬ dawˇ laˬ heh leh maˇ cawˬ, teˇ yehˬ mehˍ g'a loˬ ce. Liꞈ hpu k'o k'oˆ ce, awˬ pa htaꞈ yawˇ yawˇ yan yan te hk'e ve nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo co yehˬ haꞈ yeˬ g'a chehˇ law k'o, awˬ pa htaꞈ maˇ yawˇ yan ve co yehˬ maˇ g'a chehˇ. Teˇ pawˆ pawˆ ve young teenagers suh ce, teˇ pawˆ pawˆ ve paw taˉ lo suh ce, teˇ pawˆ pawˆ ve young adulthood suh ce, teˇ pawˆ pawˆ ve senior adult suh ce, teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ pa haꞈ yehˬ pa taw awˬ pa yawˇ pa taw all the way to 100 years maybe lehˬ, oˇ hk'e liˇ g'a chehˇ ve mehˍ. Chi ve G'uiˬsha ve kanˉ naˆ tuˬ hk'e liˇ hpu k'o liˇ hpu lehˬ maˇ yaˇ tuˬ htaꞈ htaˇ leh nyi maˍ laˬ tuˬ, awˬ pa haꞈ yawˇ yan ve co yehˬ, awˬ pa awˬ yehˬ k'oˆ ve, awˬ pa maˇ heˆ nawˬ miˬguiˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ pa awˬ bon na pa taw awˬ pa yawˇ awˬ yehˬ maˇ te geh chehˇ pa taw leh nawˬ cawˬ laˬ ce, yawˇ teˇ geh hkeh te ce hpehꞈ sheˍ yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh, awˬ pa hkawˇ g'a na ce lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a pa hkawˇ na, a pa yawˇ yan mehˍ. Teˇ pawˆ htaˇ awˬ pa leh awˬ yaˇ ma teˇ kaꞈ k'ai. Awˬ yaˇ paˍ leh k'oˆ ve, yaˇ paˍ awˬ cawˬ shehˉ laˬ mehˍ. A pa oˇ lo store lo teˇ ceuˬ ceuˬ miˇ nyiˇ ca ve shaˍ k'oˆ sheˍ. Okay, yaˇ paˍ leh leh, oh dad, I'm gonna here, I'm gonna be here until you return k'oˆ ve, awˬ yaˇ leh mvuhˇ chehˇ ve laˬ. Awˬ pa ve ce, awˬ pa yawˇ dawˇ ca k'oˆ a kiˬ, awˬ yaˇ ve hk'a cawˇ leh k'oˆ maˇ g'a ce, oˇ lo line maˇ jaˇ leh, lehˬ tuˬ miˇ nyiˇ ve maˇ jaˇ leh k'oˆ maˇ g'a te htawˇ leh, hk'e te awˬ yaˇ yawˇ dawˇ a ce mehˍ, awˬ yaˇ maˇ chehˇ na, oˇ maˇ jaˇ ve leh, yawˇ peꞈ ve leh te k'oˆ a ce. Awˬ yaˇ maˇ niˉ law ce, a chiˉ nyi awˬ suhˉ k'oˆ te lo hk'e chehˇ chehˇ lo teˇ kaꞈ htaˇ ve, yawˇ na ve, yaˇ paˍ a ma vaˇ lo kaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ maˇ hk'ai sheˍ lo cawˬ chehˇ chehˇ law. A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ k'oˆ a ce taˇ hk'ai le k'oˆ ve, yawˇ maˇ hk'ai le ce. Awˬ pa ve awˬ pa hkawˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, awˬ pa hkawˇ na ve jaˇ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ awˬ pa hkawˇ na ve ce, yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve. A nyi le, awˬ pa cawˇ chehˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa hkawˇ na lehˬ, awˬ pa hkawˇ na, awˬ pa sheh k'ai sheˍ, awˬ hk'aˇ nawˬ a nyi k'ai cawˇ sheˍ, k'ai cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Your father knows you better than anyone else mehˍ. Nawˬ pa shiˍ awˬ ceˇ, a shu teˇ g'aˇ le le maˇ shiˍ le, nawˬ pa shiˍ awˬ ceˇ. Nawˬ pa nawˬ geh chehˇ 24 hour. Counselor, counselor, school counselor nawˬ pa hk'e taw maˇ shiˍ awˬ ceˇ. Teacher school ve nawˬ pa hk'e taw maˇ shiˍ awˬ ceˇ. Awˬ lawn ve nawˬ pa awˬ nawˬ geh 24 hour chehˇ sheˍ. Teacher geh kaꞈ yawˇ 2 hour. Counselor kaꞈ yawˇ 1 minute. Less than you stay with your dad lehˬ. Hk'e ve nawˬ pa g'awˬ lehˬ, awˬ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ ceuˬ shiˍ jaˇ ce mehˍ nawˬ pa lehˬ, nawˬ pa shiˍ jaˇ lehˬ, chi pa taw leh, a nyi awˬ pa hkawˇ na awˬ pa geh chehˇ, awˬ pa ve tawˇ na yuˬ k'oˆ ce. Awˬ pa g'awˬ lehˬ awˬ yaˇ haꞈ haꞈ te lehˬ, awˬ pa g'awˬ lehˬ awˬ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh shiˍ ce awˬ ceuˬ maˇ jaˇ ce. Awˬ pa nawˬ pa nawˬ haꞈ caˍ taw sheˍ, awˬ pa nawˬ piˇ kiˇ piˇ a sheˍ, awˬ pa nawˬ haꞈ daiˉ k'oˆ piˇ a sheˍ, awˬ pa nawˬ iˍ laˇ mvuh laˇ teˇ nyi le le iˍ laˇ sheˍ yaˇ nawˬ pa shiˍ sheˍ. Nawˬ pa nawˬ ve personality, nawˬ pa mehˍ nawˬ haꞈ awˬ caˍ sheˍ, nawˬ piˇ kiˇ piˇ a sheˍ, nawˬ diaper teˇ pawˆ pawˆ nawˬ diaper change piˇ a sheˍ, nawˬ ve personality nawˬ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ pa mehˍ shiˍ ce awˬ nuˇ maˇ shiˍ a. Hkriꞈ yaˇ awˬ pa awˬ yaˇ haꞈ hk'e le ngawˬ leh, manage te ce, monitoring te ce lehˬ, hk'e te ce, awˬ pa shiˍ ce Hkriꞈ yaˇ awˬ pa. Chi pa taw leh awˬ pa haꞈ awˬ hkawˇ na k'oˆ ce a nyi, chaw shiˍ shiˍ leh awˬ pa g'awˬ lehˬ, ve awˬ yaˇ haꞈ iˍ laˇ mvuh laˇ teˇ nyi le, yawˇ shiˍ shiˍ yaˇ, yawˇ ve personality shiˍ shiˍ yaˇ. Awˬ pa g'awˬ lehˬ, father has the potential to provide better serve different advice than anyone else. Awˬ pa ve lehˬ, awˬ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e better advice dawˇ hk'aˇ piˇ sheˍ. Awˬ nuˇ teˇ g'aˇ hk'e piˇ-oˆ sheˍ. Awˬ nuˇ teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ piˇ sheˍ, awˬ pa hk'e taw maˇ gaˬ-oˬ k'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, awˬ yaˇ paˍ, awˬ pa awˬ yaˇ paˍ geh, oˇ ve awˬ yaˇ awˬ pa geh g'aˇ g'uˇ g'awˇ ve, awˬ lo ve, oˇ ve a ciˉ kuˬ ve awˬ to ma te g'aˇ maˇ piˇ-oˆ sheˍ. Yaˇ paˍ awˬ nuˇ g'aˇ g'uˇ la a ciˉ kuˬ chi g'aˇ g'uˇ chi caˇ loˬ ve k'oˆ maˇ piˇ-oˆ sheˍ. Ngaˇ lawˇ ve viˇ maˇ piˇ-oˆ sheˍ. Oˇ awˬ pa hkawˇ taw ma awˬ yaˇ ve haꞈ le, awˬ pa awˬ yaˇ hkawˇ taw dawˇ hk'aˇ hkawˇ taw maˇ piˇ g'a le leh, chi ve a nyi mawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa haꞈ a nyi awˬ hkawˇ na cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˇ sheˍ mehˍ leh, awˬ pa-oˬ lehˬ nawˬ haꞈ teˇ ceuˬ le le shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ pa-oˬ lehˬ, no one has a better opportunity to know that you need than your father. Nawˬ loˍ sheˍ sheˍ, nawˬ pa hk'e taw teˇ g'aˇ le maˇ shiˍ-oˬ ceˇ. Awˬ pa shiˍ sheˍ awˬ yaˇ loˍ sheˍ yaˇ to loˍ le. Every day awˬ yaˇ hk'e chehˇ pa 24 hour awˬ pa hk'e chehˇ pa taw leh, awˬ yaˇ loˍ sheˍ awˬ pa shiˍ sheˍ yaˇ biˇ biˇ g'a ceˇ. Awˬ yaˇ loˍ sheˍ sheˍ ceˇ caˬ shaˍ maˇ shiˍ. Awˬ nuˇ loˍ sheˍ sheˍ awˬ nuˇ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ shiˍ. Awˬ pa shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ-oˬ. Nobody lehˬ better than the father k'oˆ sheˍ. Awˬ pa hk'e taw shiˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le maˇ cawˬ ceˇ. Your father has experience. Nawˬ pa-oˬ lehˬ experience paˇ suˆ paˇ gaˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ve yawˇ chaw yaˇ te leh, yaˇ miˇ ca leh awˬ yaˇ cawˬ te htaˇ, your experience, more experience than you. Teˇ pawˆ taw awˬ pa hkawˇ a listen. Awˬ pa wisdom cawˬ sheˍ G'uiˬsha piˇ laˬ sheˍ. I'm talking about Hkriꞈ yaˇ awˬ pa ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ pa teˇ maˬ taˍ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve lehˬ, oˇ ve a shaꞈ teˇ yanˇ htaˇ, gunˇ vai sheˍ shu shu sha sha te awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˇ ve hk'e awˬ hk'aw lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa, daꞈ sheˍ awˬ pa hpehꞈ jaˇ-oˬ. He had been where you are. Nawˬ k'ai jaw te awˬ pa k'ai jaw ceˇ. He know where you are heading to. Nawˬ k'ai teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ pa shiˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ taw awˬ pa shiˍ, awˬ pa haꞈ awˬ hk'oˆ na leh, awˬ pa haꞈ nyi g'a leh, oˇ ve awˬ g'aˇ yuˬ k'oˆ jaˇ. He, awˬ pa-oˬ lehˬ, a viˉ na teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ hk'aˇ hk'aw cawˬ sheˍ, ngaˬ hk'aw maˇ cawˬ leh, shiˍ g'awˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aw maˇ shiˍ ceˇ awˬ pa ve. Awˬ yaˇ shiˍ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hk'aw maˇ ve ceˇ, g'aˇ kehˬ maˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Awˬ yaˇ shiˍ k'ai caꞈ ve tawˆ ve ceˇ, htawˇ caꞈ ve ceˇ. Hk'e te shu awˬ ngawˇ ve maˇ kehˬ ceˇ, ngaˬ hk'aw maˇ cawˬ ve, yawˇ shiˍ k'ai ve leh, awˬ ve haꞈ shaˍ ve leh, ve awˬ g'aˇ hk'e ne piˇ sheˍ leh, ve caꞈ ve tawˆ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ maˍ ve ceˇ, ngaˬ hk'aw maˇ ve chaw hk'aw lo ceˇ mehˍ. Shiˍ g'awˬ piˇ ve, ngaˬ hk'aw maˇ lawˬ hk'aˇ k'oˆ ve cawˬ sheˍ leh, oˇ ve yaˇ shuˍ ceˇ awˬ pa, awˬ pa-oˬ lehˬ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a ciˉ a iˉ shiˍ sheˍ. A ciˉ awˬ na tuˉ mawˇ lo, suhˉ hpu ceh lo na yeˬ maˇ tuˉ ca ngawˬ leh, ngaˬ nehˬ teˇ hpaˍ, peˬ yawˇ tcuhˉ leh teˇ hpaˍ hpawˇ tiˇ leh teˇ hpaˍ, ngaˬ nehˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve yawˇ, haˉ te nu daꞈ te leh, k'ai yaˇ leh ngaˬ nehˬ yuˬ ve leh, awˬ yaˇ caꞈ ve sheˍ, hpawˇ tiˇ leh yuˬ ve leh awˬ yaˇ caꞈ ve sheˍ. Awˬ pa awˬ yaˇ loˍ sheˍ awˬ ceuˬ a shiˍ awˬ ceuˬ lehˬ, teˇ pa taw, awˬ pa hkawˇ na ve le leh, shiˍ g'awˬ hk'a shuˍ, a ciˉ hk'a shuˍ, a nyi hpehꞈ ve sheˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ pa liˇ ha leh sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ tuˬ lawˬ leh a nyi g'a shiˍ sheˍ la. Nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo listen to a godly father ceˇ mehˍ. Chi teˇ maˇ g'awˬ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pa hkawˇ lehˬ, listen to a godly father ceˇ. Godly father love God ceˇ mehˍ. G'uiˬsha ve awˬ pa lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ pa-oˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ yaˇ-oˬ. Maꞈhtehˍ hkawˇ ma deh shehˉ chi shehˉ leh k'oˆ sheˍ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ pa-oˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma awˉ lawˬ ca ve ceˇ. Seek the kingdom of first, and the rest will be added to you. Nawˬ ca cawˇ sheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ pa ve ca teˇ yoˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma awˉ k'aw ca ceˇ mehˍ. Miˬguiˬ ve maˇ ca haw. Mvuhˇ naw ma ve awˉ k'aw ca leh taˍ la piˇ ve, awˬ nuˇ awˬ miˬguiˬ ve loˍ ca tuˬ le. G'uiˬsha yawˇ hk'e pehˍ law ceˇ. I add it to you. I'll give you freely. You don't have to go out and looking for. I'll give you freely. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ ve naˍ htiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa ve kanˉ te yawˇ hk'aˇ teˇ maˇ hpehꞈ tuˬ mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ hkawˇ ma shehˉ chi shehˉ leh awˬ hk'aw lo, seek the kingdom of God first and rest will be added to you k'oˆ sheˍ. Godfather love his wife. Eˇfeˇsuꞈ ngaˇ ma tehꞈ, Eˇsaˍ ngaˇ ma tehꞈ shehˉ chi shehˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ a pa-oˬ lehˬ, awˬ miˇ ma haꞈ haꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hkriꞈ yaˇ paˍ leh mawˬ maˇ haꞈ. Hkriꞈ yaˇ paˍ mehˉ mawˬ maˇ haꞈ. Teˇ pawˆ teˇ haˉ teˇ yehˬ lo a a lehˬ, bru te ve bru te ve teˇ hpaˍ mehˉ hpaˇ lehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ca dawˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa ve teˇ geh ve peacefully lehˬ, happily lehˬ, gawˬ leh ha lehˬ kaꞈ teˇ geh ve awˬ miˇ ma haꞈ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ sheˍ lehˬ, awˬ hpawˇ mawˇ teˇ hpaˍ awˬ miˇ ma haꞈ sheˍ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ mawˇ haꞈ submission te k'oˆ sheˍ leh haꞈ ve k'oˆ sheˍ, awˬ hpawˇ mawˇ hk'oˆ na k'o. Chi pa taw Liꞈ hpu chi hk'oˆ k'oˆ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ a pa ve awˬ miˇ ma haꞈ haꞈ sheˍ. As you love yourself, love your wife. Nawˬ hk'a k'oˆ meh haꞈ sheˍ htaˇ cawˬ, nawˬ miˇ ma haꞈ sheˍ. A godly father love his children. Awˬ yanˇ awˬ duˬ a liˇ g'a ce, daꞈ sheˍ Hkriꞈ yaˇ a pa ve lehˬ, awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ haꞈ. A loving is more than provision for material things. Haꞈ sheˍ teˇ maˇ lehˬ, nawˬ luˬ piˇ sheˍ leh maˇ shawˍ sheˍ awˬ hk'oˆ yuˬ sheˍ. Nawˬ laꞈ htaˇ k'o piˇ sheˍ leh maˇ shawˍ sheˍ awˬ hk'oˆ yuˬ sheˍ. Nawˬ yehˬ teˇ maˇ piˇ sheˍ leh maˇ shawˍ sheˍ, nawˬ ve property teˇ maˇ piˇ sheˍ maˇ ceh, haꞈ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve, is more than you give your material things lehˬ, iˍ jaˇ awˬ ceh a ciˉ haꞈ sheˍ teˇ maˇ cawˬ ve, awˬ nuˇ awˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'oˆ pehˇ hk'a maˇ yiˍ piˇ, hk'e te maˇ yawˇ htaꞈ awˬ ceh ceh haꞈ sheˍ teˇ maˇ loˍ sheˍ. Hk'e nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a le, Hkriꞈ yaˇ a pa ve awˬ yanˇ awˬ duˬ haꞈ haꞈ sheˍ k'oˆ sheˍ. Don't miss your children childhood. There is no second chance. Childhood, nawˬ yaˇ lehˬ childhood hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ yaˇ hk'aˬ nyi haꞈ ve ce. Nawˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ teˇ pawˆ leh yawˇ ve a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ hk'e taw ve, nawˬ haꞈ yawˇ awˬ yanˇ teˇ pawˆ awˬ nuˇ gaˬ ve yawˇ i leh cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ haꞈ sheˍ sheˍ ve, nawˬ continue maˍ ve leh sheh k'ai ve ve, yawˇ a shaꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˍ liˇ awˬ ceh hk'aˬ htaˇ liˇ yuˬ taˍ la leh yawˇ a shaꞈ teˇ gaˬ ve lawˬ k'oˆ sheˍ lawˬ. Bon maˍ sheˍ le hkawˇ maˇ, hkawˇ maˇ te leh suhˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ le. Bon maˍ sheˍ le hkawˇ maˇ, hkawˇ maˇ awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ sheˍ lehˬ, nawˬ yaˇ haꞈ maˍ ve k'oˆ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ pa mehˍ maˍ chehˇ ve, cawˬ mi chehˇ le nawˬ yaˇ maˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, yaˇ k'awꞈ tuˬ chehˇ le nawˬ yaˇ maˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, zuhꞈ chehˇ le nawˬ yaˇ maˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ sheˍ. Bon maˍ sheˍ le awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yaw leh chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ a pa ve naˍ htiˇ a ciˉ shuˍ ve te sheˍ lehˬ, awˬ ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ a pa hpehꞈ teˇ htaˇ, maˇ jaˇ responsibility maˇ jaˇ k'o, exactly lehˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ a pa hpehꞈ teˇ htaˇ, hk'e ve nawˬ liˇ hpehꞈ jaw, ngaˬ liˇ hpehꞈ jaw, chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a pa hpehꞈ teˇ htaˇ naˍ sheˍ yaw, naˍ sheˍ lehˬ, tawˇ naˍ sheˍ le teˇ shaˉ nyiˇ maˇ hkawˇ maˇ k'oˆ ve, Train up a child in the way he should go, even when he is old, he will not depart from it. Nawˬ yaˇ maˍ kiˍ maˍ cawˇ, yawˇ maˍ kiˍ yawˇ maˍ cawˇ, hk'e ne maˍ ve ceˇ. Yaꞈ yawˇ a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ htaˇ yawˇ liˇ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh k'oˆ sheˍ. Yaꞈ k'oˆ awˬ yaˇ paˍ a maˍ ce. Yaꞈ k'oˆ shawˉ k'oˆ yaꞈ k'oˆ awˬ yaˇ paˍ chi yaˇ hpehꞈ, yaˇ liˇ ve maˍ ve a nyi shiˍ gaˇ leh, hk'e ve a nyi liˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ haꞈ Hkriꞈ yaˇ a pa hpehꞈ pa taw leh, maˍ kiˍ maˍ cawˇ maˍ ve ceˇ. Laˇ k'uˉ yawˇ lehˬ jawˇ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ chaw yaˇ na sheˍ awˬ ceuˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve ceˇ. Do it in love, don't beat them up too much. Haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo maˍ ve sheˍ ve ceˇ. Laˇ k'uˉ yawˇ lehˬ hk'a ceuˬ jawˇ leh te sheˍ awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve k'oˆ ve. Godly father is a man integrity, all the quality of honest. Hkriꞈ yaˇ a pa-oˬ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo integrity cawˬ ve mehˍ. Integrity k'oˆ ve, the quality of honest. Yawˇ honest cawˬ cawˬ, Hkriꞈ yaˇ a pa yawˇ hk'aˬ yaˇ maˇ te-oˬ mehˍ. Yaˇ yaˇ maˇ heˆ maˇ heˆ, a nyi tuˬ a nyi bon maˍ ve, no middle line maˇ cawˬ. Yes or no, Hkriꞈ yaˇ a pa awˬ hk'e cawˬ cawˬ ve mehˍ. Integrity cawˬ cawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ a pa shiˍ yawˇ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ awˬ integrity cawˬ sheˍ, yawˇ hk'aˬ yaˇ maˇ te, yawˇ honest hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ a pa Yeˍsuˆ htaꞈ henˇ yuˬ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ leh, integrity cawˬ sheˍ leh, tawˇ naˉ sheˍ le teˇ shaˉ te leh suhˍ ma k'oˆ ve, the righteous man walks in integrity, his children bless after him. Hteˇ cawˇ sheˍ Hkriꞈ yaˇ a pa-oˬ lehˬ, yaˇ k'awꞈ tuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ yaˇ paˍ, awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ nawˬ g'a leh, awˬ bon naꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chi g'a sheˍ k'oˆ yaˇ. Impact the kids ce leh, impact te, influence te, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ htaꞈ Nawˬ pa taw leh chaw daꞈ hpehꞈ ve, nawˬ pa taw leh chaw suh hpehꞈ ve, nawˬ pa taw leh Yeˍsuˆ yonˍ ce teˇ maˬ hpehꞈ ve ce leh, Saˍtanˍ awˬ leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa maˇ heˆ, hpaˇ yaˇ te teˇ hpaˍ, hpaˇ yaˇ te ce Hkriꞈ ve Saˍtanˍ lehˬ awˬ jawˇmawˇ hpehꞈ ce awˉ lawˉ htaˇ lo Aˍdanˍ Iˉvaꞈ beˬ lehˬ, the father of liar teˇ cawˬ ve Saˍtanˍ mehˆ Satan. Hk'e maw k'o Yeˍsuˆ awˬ the father of righteousness, the father of integrity, the father of honest person lehˬ, Yeˍsuˆ awˬ hteˇ cawˇ jaˇ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Saˍtanˍ awˬ lehˬ hpaˇ yaˇ te ce teˇ maˬ hpehꞈ ce pa taw, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ leh leh vaˬ, a pa Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ leh leh vaˬ, hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a nyi maˍ viˇ ce teˇ ceuˬ a nyi g'a te ce yaˇ-oˬ. Saˍtanˍ, a tuˬ, devil lehˬ, integrity hpehꞈ ce Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh nawˬ liˇ ngaˬ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ce cawˬ hpehꞈ ve lehˬ, Verily, verily, I say unto you, if a man keep my word, he shall never die. Yeˍsuˆ k'oˆ ce, ngaˬ awˬ ceuˬ maˍ nyi k'oˆ laꞈ, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'e le duˇ la ve, nawˬ lehˬ maˇ suh k'oˆ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ suh mehˍ, ve teˇ hpaˍ. Hkriꞈ yaˇ a pa teˇ hpaˍ maˇ suh. Teˇ iˉ chi yaˇ hk'aˬ htaˇ, eternal life g'a yaˇ, eternal life Yeˍsuˆ geh g'a chehˇ yaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ a pa suh ce awˬ hk'aˇ pa geh, co co te ce awˬ hk'aˇ haꞈ, teˇ co co chehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo geh yaˇ-oˬ leh, chi ve yoˬ lehˬ, a shu le Hkriꞈ yaˇ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ. God the Father is a role model of Hkriꞈ yaˇ lehˬ, shu henˇ yonˍ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ hpehꞈ tuˬ, role model hpehꞈ tuˬ. Noˉaꞈ ngaˬ ve teˇ hpaˍ, Noˉaꞈ yawˇ role model hpehꞈ ve mehˍ. Yawˇ daꞈ ce Hkriꞈ yaˇ a pa mehˍ. Noˉaꞈ haꞈ nyi a tuˬ nyi cawˬ le. Noˉaꞈ awˬ lehˬ well obedience k'oˆ ce, G'uiˬsha hkawˇ na ve jaˇ ce, miˬguiˬ chi htaˇ lo chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ na ve jaˇ ce, obedient hpehꞈ ce, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Hk'oˆ te le, henˇ caˉ te k'oˆ ce, miˬ tawˆ lo te cawˇ yaw cawˬ maˬ henˇ caˉ te ve. Naˬ tuˬ kehˬ htaˇ lo taˇ te ce. A meh a nyi a k'oˆ ve, wow, lehˬ, G'uiˬsha na jaˇ. Naˬ lo te te ngaˬ shawˍ te htaꞈ a kaˉ te taˇ ve a taˇ ve lo lehˬ, a te te naˉ iˉ te le. Oˇ hk'e k'oˆ tuˬ a nyi question cawˬ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, Noˉaꞈ yawˇ hk'e maˇ k'oˆ. G'uiˬsha yawˇ henˇ caˉ te naˬ tuˬ kehˬ htaˇ te ve pa taw leh, naˬ tuˬ kehˬ htaˇ te ve. Yawˇ lehˬ well obedience k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ na ve jaˇ ce, daꞈ jaˇ ce, influence lehˬ, a nyi henˇ cawˇ ce, a pa teˇ g'aˇ Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo ve, awˬ hkawˇ na ve jaˇ ce, a nyi Noˉaꞈ henˇ cawˇ ve, a pa teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ na ve ce. G'uiˬsha awˬ hkawˇ na ve teˇ maˇ cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha choˬ k'oˆ ve, k'oˆ te k'oˆ ve choˬ te, teˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ kaꞈ k'ai, teˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ hpawˇ k'ai, k'ai oˇ ve maˇ k'ai lehˬ, k'ai oˇ ve k'oˆ lehˬ, laˇ ve k'ai oˇ ve laˇ yaꞈ k'ai, laˇ yaꞈ k'ai laˇ ve k'ai. Oˇ hk'e taˇ te ve, Noˉaꞈ ha ngawˬ leh obedient hpehꞈ ve. Obedient teˇ maˇ cawˬ ve lehˬ, ha lehˬ shiˍ yaˇ. Yaˇ paˍ liˇ nawˬ obedient cawˬ, yaˇ miˇ liˇ nawˬ obedient cawˬ lehˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ liˇ obedient, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ yonˍ daꞈ awˬ hkawˇ na daꞈ ve lehˬ, ha lehˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ a pa nyi g'aˇ teˇ g'aˇ a shu le, Moˉseˍ. Moˉseˍ ve lehˬ kanˉ teˇ chi naˬ jaˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ, working hard for the Lord. G'uiˬsha awˬ ha pon kanˉ teˇ chi Moˉseˍ teˇ lawn mehˍ kanˉ te jaˇ jaˇ ve. A ciˉ ve Noˉaꞈ awˬ G'uiˬsha hkawˇ na ve jaˇ ve. Moˉseˍ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ laˇ ve awˬ hoˉ naˬ jaˇ, kehˬ liˇ kehˬ ve jawˇ hk'e teˇ taˉ leh k'ai. Nyi sheˍ awˬ chi story yehˇ jaˇ, na sha jaˇ. Ve ha k'a tuˬ teˇ cawˇ ve, ha lehˬ tuˬ teˇ cawˇ ve, hpehꞈ bawˬ tuˬ teˇ cawˇ leh dawˇ haˍ tuˬ teˇ cawˇ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, eventually lehˬ, yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ million of million ve shiˍ tawˆ leh kanˉ nyi g'aˇ leh teˇ ce. Awˬ ceh maˇ ve 40 days, Eˇjiˇtuꞈ te leh tuˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ 40 year g'a la ve. Hk'oˆ tawˇ na le, hk'e le yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a la. Joshua shawˍ leh k'ai te ve, naˬ mehˍ. Yawˇ kanˉ teˇ chi naˬ mehˍ. Million to naˬ mehˍ, a nyi ve 175 people ve kanˉ teˇ chi naˬ awˬ jaˇ. Teˇ pehˍ ve face to face maˇ k'oˆ le, talk back. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ce, rumor te ce, gossip te ce, yaꞈ hk'aˇ ce, a yeˇ maˇ yuˬ a yeˇ, a nyi bon lawˬ leh te kaꞈ te pa taw, hk'e te chaw million of million tehꞈ, Moˉseˍ yawˇ k'oˆ taw naˬ ve, a kaˉ k'awꞈ leh k'oˆ ve laˇ kuˇ dawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ mehˍ mvuhˇ leh maˇ mawˬ maˇ dawˇ sheˍ, yawˇ laˇ kuˇ dawˇ sheˍ k'oˆ la ve teˇ ceuˬ mehˍ. Awˬ caꞈ leh k'oˆ ve, k'ai leh G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ, maˇ naˆ hk'a mvuhˇ laˇ sheˍ, Saˍtanˍ oˇ ngaˇ dawˇ laˇ sheˍ, shehˇ nyi awˬ hk'aw lo, awˬ awˬ tan hk'aw la. Awˬ nu le maˇ jaˇ ve liꞈ hpu hk'aw mawˇ k'oˆ piˇ laˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, yawˇ tawˇ hk'oˆ maˇ jaˇ ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, k'oˆ maˇ ca taˉ maˇ g'a ve te g'a ve. Awˬ nu teˇ maˇ hehꞈ Aˍbraˍhanˍ, a nu ve, daꞈ sheˍ a pa nu, yonˍ sheˍ, Aˍbraˍhanˍ ve lehˬ yonˍ yeˇ sheˍ, ka tiˉ yeˇ sheˍ, faith k'oˆ ve lehˬ, yonˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, a nu hiˉ ve chaw ve, awˬ pa nu hpehꞈ ve shehˍ leh, Noah, Abraham, and Moses, Abraham lehˬ, yonˍ sheˍ Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, yonˍ sheˍ, awˬ yaˇ hpaˍ tawˆ tanˇ ve teˇ ceuˬ. Awˬ nu teˇ cawˬ yonˍ sheˍ lehˬ, a nyi ve, yonˍ sheˍ ceh hpawˇ ca-o daꞈ ve, maˇ sheˍ k'o ce, cawˬ sheˍ-oˬ yonˍ hpawˇ lehˬ. Chi pa taw leh a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ a nyi g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw awˬ pa nawˬ maˇ laˬ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te ve. Luˉkaꞈ liꞈ 15 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ le, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ pa geh chehˇ dawˇ jaˇ ve, maˇ chehˇ gaˇ, boring, so boring, I don't wanna live with you anymore. Give me your inheritance, give me your share. Ngaˬ lo te maˇ chehˇ gaˇ awˬ pa-oˬ, nawˬ hpu cawˬ e ngaˬ shiˍ chehˇ, ngaˬ nyi haˉ iˉ kuˬ awˬ share te a, pehˇ a k'awꞈ kaꞈ ngaˬ hk'aw-oˬ, nawˬ geh maˇ chehˇ gaˇ-oˬ. Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te ve, parable te ve. Lehˬ, awˬ naˬ teˇ g'aˇ pehˇ ve leh, ve sheˍ mehˍ. Mawˬ kaꞈ miˬ kaꞈ casino k'ai hk'aˬ k'ai na maˇ sheˍ-oˬ. Holiday sheˍ, night club k'ai sheˍ, laiˉ kaꞈ kaꞈ leh hpu yawˇ ve awˬ pon yawˇ shaw yuˬ yehˇ la ve piˇ ve sheˍ, piˇ ve teˇ ma leh kanˉ ca te shu ma ve maˇ hawˉ sheˍ te chaw ve sheˍ, awˬ liˇ maˇ g'a caˇ piˇ ve. Hk'e te, long story but short, hk'e te yawˇ miˇ leh lo yawˇ realize te leh, oˇ ngaˬ dawˇ lo sheˍ, ngaˬ pa geh k'oˆ lo, ngaˬ pa geh awˬ ceuˬ maˇ jaˇ lehˬ, caˇ tuˬ liˇ piˇ jaˇ sheˆ jaˇ, ngaˬ chi hk'e te leh maˇ cawˇ a lo, ngaˬ k'oˆ yaꞈ leh awˬ k'ai ve awˬ pa k'oˆ, Yeˍsuˆ tawˇ pa haˉ te ve. Yawˇ tawˇ ve teˇ kaˬ leh awˬ pa yawˇ g'aˇ miˬ hk'aw lo chi teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ, ngaˬ yaˇ paˍ mvuh ma ve, yaˇ paˍ nyi k'oˆ a law, teˇ nyi mehˉ k'oˆ a law, awˬ pa hpa mawˇ hkuˇ tuˬ leh mvuhˇ sheˆ sheˍ ve teˇ nyi k'oˆ a tuˬ, uˉ tuˬ lo k'oˆ a tuˬ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yawˇ yaˇ paˍ hk'aˬ htaˇ cawˬ ve. Hk'e te yawˇ ce kaꞈ yawˇ yaˇ geh teˇ kaꞈ leh bawˇ chaw te mehˍ, bvuhˬ ve mehˍ. Awˬ yaˇ paˍ awˬ pa geh maˇ ce kaꞈ, awˬ pa awˬ hk'aw ce kaꞈ yaˇ. G'uiˬsha ve teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha geh k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ ce mehˍ, G'uiˬsha yawˇ la leh nawˬ bawˇ chaw leh embrace te ve. Embrace mehˍ shiˍ hk'aw ve k'oˆ leh, yawˇ awˬ pon nuˇ nehˬ dawˇ ve, yawˇ awˬ pon laˇ peꞈ tcuh ve sheˍ, yawˇ awˬ pon a pon hpu nuˇ teˇ hpaˍ ve ve sheˍ, celebration te mehˍ awˬ yaˇ paˍ lost and found te sheˍ. Mehˉ lehˬ sheˍ k'awꞈ ca mawˬ ve, yawˇ k'oˆ e te hkuˇ te jaˇ leh, chi ve mehˍ G'uiˬsha a nyi mvuhˇ naw awˬ pa G'uiˬsha nyi a sheˍ sheˍ continuing. G'uiˬsha geh a na k'oˆ htaˇ, nawˬ vision mawˇ mawˇ, awˬ na k'o, k'oˆ maˇ te na G'uiˬsha, nawˬ yawˇ k'oˆ e te sheˍ, nawˬ ve nawˬ, awˬ k'oˆ e sheˍ leh te, G'uiˬsha nawˬ a lawˬ sheˍ. Chi ve a nyi g'a shiˍ sheˍ lehˬ, chi ve Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ pa haˉ te sheˍ, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ e teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ a awˬ bon naꞈ chehˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. A nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, this is a long story lehˬ, yaˇ nyi awˬ, awˬ pa ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw leh, yaˇ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ bon jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pa hpehꞈ ve, loˇ kiˍ yaˇ awˬ pa ve taˇ hpehꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ pehˇ mvuh ve hpehꞈ la ve, a meh htaˇ g'a gaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ pa hpehꞈ maˇ sheˍ hpehꞈ te ve, change, transform, transform te, transformation te lo, peˇ lo, awˬ to nyi ma cawˬ a tawˇ hk'aˇ peˇ lo, G'uiˬsha chiˇ a ve, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kawˆ yaˇ tuˬ maˇ shiˍ, a nyi hk'aˬ htaˇ g'a naˉ pehˇ tuˬ maˇ shiˍ pa taw leh, be ready. Be ready. Anytime God call, you'll be one of going to heaven. G'uiˬsha kuˬ ceh htaˇ nawˬ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma lo g'a taˉ sheˍ hpehꞈ ve. Mvuhˇ naw ma lo le, miˬ hk'e te mehˆ hk'aw shiˍ leh teˇ geh g'a k'oˆ chehˇ ve, naˉ lo gaˇ ve, a maˇ te lawˬ, mehˆ hk'aw maˇ huˉ lawˬ, naˍ jaˇ leh mehˍ leh, shaˉ mvuhˇ htaˇ mehˆ hk'aw huˉ naˍ jaˇ la k'o, kanˉ yaˇ ve cawˇ lawˬ, sha g'awˇ pe tawˇ te leh ve mehˍ, hk'e le maˇ hk'aˇ yaˇ geh naˍ jaˇ lawˬ. Naˉ lo gaˇ ve a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ cawˬ, no disease at all. Maˇ hpaˇ daꞈ lawˬ, maˇ giˇ daꞈ lawˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ geh, a yeˬ billion leh maˇ shawˍ lehˬ, cuˬ cuˬ k'oˆ cawˬ, teˇ g'aˇ liˇ cuˬ cuˬ lehˬ maˇ heˆ gaˇ lehˬ maˇ te awˬ pa. A meh awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ leh mehˍ, nyi awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ leh a shu teˇ g'aˇ maˇ chehˇ kaˇ maˇ te a. A meh tawˍ tawˇ tawˍ tawˇ leh mvuhˇ ma awˬ jeˬ miˬ ma awˬ hpawˇ mvuhˇ ma suhˍ yaˇ, behˬ meh miˉ ve ve, are you one of them? Are you one of going up? A meh behˬ ma miˉ ve k'oˆ ve nawˬ mvuhˇ naw ma geh tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ yuˬ chehˇ ve laˬ k'oˆ ve, ready te ve laˬ, qualification cawˬ laˬ, nawˬ geh tuˬ a hpaˇ cawˬ laˬ k'oˆ ve. Chi ve a nyi dawˇ mawˬ leh nyi ma g'uˇ chehˇ ve, nyi ma maˇ g'uˇ chehˇ maˇ g'a mehˍ. Nawˬ hk'e lo k'ai ve, nyi ma g'a ve, nyi g'a duˇ g'a haˍ te leh, ngaˬ meh htaꞈ yehˇ daꞈ leh, hk'e te tuˬ awˬ pon piˇ g'a shawˍ juˇ te leh, taˇ liꞈ shehˍ te leh, chi to leh g'a k'ai leh, g'a ji leh, g'a g'a g'a, mvuhˇ naw ma ka tiˉ g'a haˍ g'a nyi. Kehˬ สบาย beuꞈ, ka gaˇ k'ai maˇ ka gaˇ maˇ k'ai, awˬ yanˇ teˇ chehˇ le maˇ yeˬ. A htoꞈ ma pa taw ngaˬ shu te chehˇ awˬ lawn le, hkawehˇ naˍ hpehꞈ chehˇ le maˇ shiˍ. I don't care. Yehˇ hk'aˇ k'o te k'ai ve I don't care. I don't care teˇ maˇ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ te nyi ve, a nyi haꞈ judgment te awˬ meh. G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ le le yawˇ nawˬ te laˬ-oˬ ve, bon laˬ k'oˆ ve, g'aw maˍ law k'oˆ ve, a nyi teˇ mawˬ jaˇ leh, maˇ tuˬ hpehꞈ la k'oˆ ve, hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha yawˇ bon cawˬ ve leh. Oˇ hk'e yaˇ nyi awˬ pa ve awˬ nyi, Hkriꞈ yaˇ awˬ pa ve awˬ nyi hk'e taw a taˍ awˬ taˍ leh, teˇ nyi le awˬ bon g'a chehˇ tuˬ yaˇ, teˇ nyi hk'oˆ ve next year, g'a htaˇ kaꞈ g'a, teˇ nyi hk'oˆ awˬ pa maˇ g'a mawˬ tuˬ, cawˬ laˬ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ ve leh, next year k'awꞈ mawˬ ve, co yehˬ ha yehˬ ve lehˬ, caˇ mehˍ dawˇ mehˍ ve, a shaꞈ teˇ heˍ yawˇ ve awˬ pa, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ-oˬ leh, awˬ bon jaˇ leh, awˬ bon jaˇ meh. Teˇ hkawˇ teˇ maˇ taˍ nyi hk'e taˍ ve lehˬ, teˇ hkawˇ teˇ maˇ taˍ. Yaꞈ hk'e liˇ bon lawˬ cawˬ meh, sheh naˍ ve awˬ hk'aw lo. OK, yaˇ pehꞈ la meh ve teˇ hkawˇ taˇ dawˇ naˍ ve suhˍ maˇ. Awˬ miˬ iˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ maˇ taˍ leh G'uiˬsha chi mawˬ ve leh ca piˇ piˇ geh suh tuˬ leh. A sheˍ lehˬ, Hk'a jaˇ sheˍ, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Awˬ pa ve awˬ nyi k'awꞈ g'a miˬ jaˇ pa taw leh, awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi Awˬ pa hkawˇ na sheˍ, leh awˬ Hkriꞈ yaˇ a pa awˬ lawn g'a dawˇ law sheˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi taˍ leh Hkriꞈ yaˇ a pa hpehꞈ g'a tuˬ awˬ bon tawˇ bon naˆ ve sheˍ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi hkawˇ te leh nehˇ shiˍ yaˇ g'a htaˇ hk'e gaˬ, a pa teˇ g'aˇ le le maˇ luˬ maˇ shiˍ leh nehˇ shiˍ yaˇ k'awꞈ maˇ hk'e gaˬ, teˇ peꞈ haꞈ shaˍ leh gaˬ ve yoˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh chi ve hk'e bon nawˇ pa leh bon lawˬ k'awꞈ leh chi a te yaˇ. Aˍmenˍ.